Nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj ywg los yog kuv cov neeg nyob rau sab nraum qub qab na. Hnub no kuv rov qab los ntsib nej hauv YouTube no dua na. Nyob rau kuv channel no kuv yog ib qho kuv ua si rau kuv tsev neeg saib xwb yom. Hnub no yog ib hnub es ntawm peb Green Bay los yog Wisconsin no los snow loj zoo nkauj heev. Paj snow nyob saum ntoo mas tawg paj paug zoo nkauj npaum li yog paj tsob ntoo muaj paj xwb tab sis tsam no twb zeeg poob tas me ntsis os. Hnub no kuv thaij snow nej saib tias nyob ntawm no yog nyob ntawm kuv lub no tsev no sab nraum zoov nraum no. Snow zoo nkauj tiag tiag na, cov snow no tag kis no kuv tus txiv nyuam qhuav nrau tas cov snow no txij twb txij kuv os. Es peb mus da snow tom no, mus saib saib cov snow zoo nkauj npaum cas. Nag hmo nyob kuv nrog ib tug phooj ywg tham nyob hauv live nyob rau, tus phooj ywg ntawd nyob tim Vias Cas no yom, nws hais rau kuv hais tias tim Vias Cas mas sov kawg thiab kub kawg tab sis qhia rau nej cov phooj ywg thiab kuv tsev neeg nyob teb chaws Vias Cas na, nej paub hais tias tim peb no mas no heev li snow dawb paug xwb na. Tuaj nram zoov no yog koj tsis tso hnab looj tes li tam sim no kuv na, ces ib pliag xwb ces koj sab tes no liab tas liab no li na. Es peb mus saib saib cov snow no tom no zoo li cas. Tsob ntoo no, ntoo no qhov tag mas tawg paj paug thiab zoo nkauj. Cov no yog snow xwb, zeeg los ces tawg paj paug thiab zoo nkauj xwb tab sis tsam no twb zeeg cov tas os. Haib tiag tiag cov snow no. Sab tom no snow zoo nkauj kawg li. Cov snow haib li haib na. No li no na, nej leej twg tsis tau tuaj da snow teb chaws no tuaj na. Ntawm no yog ntawm kuv lub tsev na. Tsam no kuv tus txiv lub tsheb os. Nag hmo tsis los snow wb cas tsis muab ib lub tsheb nres rau hauv garage. Wb lub tsheb me yeej nyob rau hauv lub garage lawm tiam sis mas ob lub tsheb loj nyob rau nraum zoov no ces sawv los txog ces ho yog snow puv tsheb tas li lawm. Ntawm no yog kuv lub tsev, ntawm no yog kuv lub tsev. Kuv tus txiv wb lub tsev, ob lub no wb lub tsheb nres nraum zoov. Nyob teb chaws Wisconsin no peb cov tsheb mas lub caij no mas los tiv snow thiab lawv nphoo ntsev rau cov niag kev mas peb tej tsheb mas qub tas li. Koj txawm tso hauv garage los koj yeej tau muab, koj yuav mus hauj lwm tej ntawd ces koj tau caij tsheb tawm. Thaum koj tawm lawm ces los txog ces tsheb yeej los av li xwb. Peb mas hlub peb cov tsheb lub caij no tshaj plaws li no nyob teb chaws no na. Tab sis txawm li ntawd los yog peb nyob teb chaws no lawm ces ua tsis tau li cas li lawm thiab ces kawg tias kav liam lawm xwb. Nej ntsia saib haib tshaj plaws li os snow no. Rooj teb no mas thiaj txawj kho siab lawm. Ib hlis ob hlis no xwb mas snow tseem tab tom los loj loj tsis tau tu li na. Tiam sis tawm kiag lub plaub hlis tsib hlis xwb ces snow yaj tag, paj pib tawg thiab, ib sij dhau ib lub caij li na. Tag kis no kuv sawv los txog mas cov ntoo no mas, cov snow nyob saud mas tawg paj paug cuag li tsob ntoo ntawd yog paj dawb xwb. Zoo nkauj tiag tiag. Cov dab laug nyob tim ub uas nej tsis tau tuaj txog teb chaws no nej tsis pom hais tias lub caij los snow no sab qaum teb no nws zoo li cas na. Hnub no coj me nyuam tuaj tawm nraum zoov no tuaj kov snow, qhia snow ua si nraum no na. Nws hais tias peb sab qaum teb no lub caij no los snow loj heev li na. Ok, go. Ok, I will go get play with you. That way.